Lionel Shamala. Kokoriko, oya, kokoriko. Any man take yi chair, kokoriko don come, oya. Any man take yi chair, kokoriko don come, oya. Na time for tori. Na tori time this. Oh, kokoriko, oh, kokoriko. Any man take yi chair, kokoriko don come, oya. Any man take yi chair, kokoriko don come, oya. Na time for tori. Na tori time this. My country people, I throway salute for everybody. I throway salute for everybody wey dey watch the program now. Because wuna sabi say when 1 o'clock e don clock so kpim, na time for tori time. Inside the tori time for today, because wuna sabi say today na Friday, we go fry everything. As na Friday, we go fry everything. That mean say thing dem wey we be fry am for Monday, we fry am for Tuesday, we fry am for Wednesday, we fry am for Thursday. We go mix am today, wey today na Friday, fry am now all all. So that wuna go see all thing wey take happen all over the week. That mean say if you no be watch tori time for Monday, for Tuesday, for Wednesday, for Thursday, plus even the one for today, we go mix am all. We go mix am all inside so that you go sabi wetin wey e take happen. I know say plenty people for outside there, you sabi am, I sabi am, all we sabi am. Say e dey so, dem don change prime minister for Cameroon. Dem don change prime minister. Wuna go see the prime minister wey dem don put am now, wey e sef sef e don receive already the 2019 New Year wishes. And still inside the tori time concerning the human interest story, one man e don cut cut almost five people because of land. Because of land, one man e don cut cut almost five people. Wuna go see am inside tori time. We go go for that side for Noun Division, na for Western Region of Cameroon, wey for that side, gendarmerie e don do their work proper proper. Gendarmerie for that side for Noun Division, e don catch some group. In fact, no be some group, na some man. Wey the man, yi sef sef talk say the kako no be yi own. Say the kako e belong for some woman, and na wey the kako na wetin? Na njama njama, grass, marijuana. Whole thing e dey inside. We go show wuna how wey the matter be take happen for that side for Noun Division. We go go too for that side for Banchunde, where some young man, 40 years old, e don commit suicide after e don chop mami capital. E don chop mami capital, e go commit suicide. And we go go too for that side where Uncle Thief people, make we call dem with respect, Uncle Thief people, dem don go enter for hospital thief. Oh, Uncle Thief people. Na respect. I dey call am say uncle because na respect. Uncle Thief people, dem don go enter inside hospital for that side for Douala dey thief. So all this one plus the other one dem outside country, all this one go dey inside the tori time for this particular afternoon, because I don tell wuna say if you no be watch am for Monday, you no be watch am for Tuesday, you no be watch am for Wednesday, we go mix am all today together, put am for one pot, give am for wuna. My name na President Kokoriko. And the pineapple for today na say, na man wey e plant, e go know the quantity wey e go harvest am. I say na man wey e plant, e go know the quantity wey e go harvest am. Na pineapple that wey na who send am? Na Mbeng for that side for Tiko. Bomas Quarter. Mbeng for that side for Tiko dey. We dey throw you salute. Throw a salute for all man for that side for Boma Quarter. and even the brother Divine, brother Divine for that side for Boma Quarter, Paolo, and the entire family. Wey we dey troway dem salute, wey dem dey watch the program for that side. Make we take small transition, we come back, come enter the tori time proper proper. Kola, first part of the tori time for today, we go start am now proper proper. Because wuna know say second part dey. Wuna sabi say second part dey. Make we go start na with Prime Minister, wey Prime Minister Oye Philemon Yang, e don go for go rest. E don go for go rest. Na the longest serving prime minister for Cameroon. I say Philemon Yang na the longest serving prime minister for Cameroon since 2009. Wey e dey as prime minister, wey dem appoint yi as prime minister. E don work, work, sotey work, rework again. So e wan be the other day, in fact, everybody sabi am already, say dem don put new prime minister for chair. And the new prime minister wey dem put am for chair the other day, dem dey call am say, ah la la. When we go for that side for Yaoundé, go see how time wey dem appoint the new prime minister, people dem comot, dem come tell yi say, "Congratulations, congratulations, prime minister." Na yi that with eyeglass, with that agbada, agbada. Oh, all kind people, neighbor dem comot. "Oh, congratulations, prime minister. You are now the prime minister of the country. Congratulations." People dem comot left, right, left, right, left, right, left, right, for come talk say, "Joseph Dion Ngute, congratulations." Na telephone you wan see am? "Hello, I am now the prime minister of Cameroon. Hello, I heard that." Big grammar enter inside. "Hello, I heard that you are now the first prime minister of Cameroon." He say yes. Dem say congratulations. In fact, the congratulations dem be dey comot na outside. Wuna dey see yi face, only yi face na only sugar, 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 sugar. Because say dem don appoint yi. E no be easy o. Say make dem appoint you as prime minister for a whole country. So for that side for Yaoundé, na so population, neighbor dem comot. Even if you be neighbor wey you never ever enter inside the compound, that day dem open gate, people dem comot enter. And you know say when dem appoint you as prime minister, immediately for the next minute wey dey come, your life dey change because say dem dey send gendarme and police for come guide you. Abeg, sister, no throw am for down. The way you come. They say Camden is the city that hope forgot. So, as dem dey appoint you as prime minister, the next minute wey dey follow, your life dey change. When dem read appointment so, Mr. Dion Ngute has been appointed as prime minister of Cameroon. For that very moment, police, gendarme, dem dey fly for come guard their compound. Father Michael Doyle has served this community for more than 40 years. As a newly arrived Irishman, he was there the night Bobby Kennedy in a building that has since burned down. He campaigned against poverty. Eye and eyeglass. I don't think that's acceptable in this country, and I don't think it should be tolerated. So e dey see all thing. Many people blame the poor. We have to get over that and realize that Make we leave am so, we go now for that side for Yamcha village. We don finish with prime minister. Last year there was a shooting here on average every 33 hours. President dey already for my name. For nearly 2 years ago when the chief met 9-year-old George Cartagena in the hospital. Surveillance video after getting caught in the crossfire. I will tell una say the program na Tori Time. Tori Time na every afternoon for 1 o'clock for this particular TV channel wey dem call am say NG Television. When we go for that side for Yamcha village, na cry you wan see am. Woman dey cry sotey sleep for down, put hand so, make am so. E no be easy. Dem say when you see Bamileke man cry sotey put hand so, know say e bad. know say e don lost some person. Know say the die, e no come fine. For that side for Yamcha village, for that side for Ndé division dey, population dey cry for that side o. Wey one man take cutlass. Plaba land o, plaba plot o. It is my land. Wuna hear grammar, this is my land. Eh? Na my property this, na my land this. No be your land, na my own, na my own, no be your own, na my own. Dem dey argue plaba ground o, wey if dem die sef, dem go still leave the ground go dey dey o. So for that side for Yamcha village dey, one man e take cutlass, e butchered. Dem no dey call that one say cut. Cut na some kind. Na Pidgin. Make we put am say butcher. Because when dem talk say butchered, that mean say e bad. E butchered almost six people wey presently, the six people, the five dem dey under medical detention and one person don die. One person, e don die. Meanwhile, the other five, dem dey under serious medical detention. You know say when you dey for cell, when you don thief na thief, dem call am say you dey under police detention, under police custody. But when you dey na for hospital, say dem don detain you for medical attention. So, make we go for that side for Yamcha village. Wuna go see the way people dem dey cry for that side o. Me sef sef, I look am so, I sorry am o. Wuna see mami o. Oh. Mami dey cry wey say e don cut cut people, eh. Say e don use cutlass cut cut people, eh. Wey see brother. Brother too dey for that side. Say I wan die. Dem say no die. Brother no die. Brother say I wan die. See mami, mami don turn like whether na cripple or na another style for cry o. Wuna see the way mami sef sleep for down. Wey yey. E no be easy. Wuna see people dem wey the man don use cutlass cut cut am. Na one, two. Eh? Only people dem wey the man don use cutlass cut cut am. Na aunty that, na another woman that wey the man don cut am with cutlass. Sotey e dey for that side, dem dey sew yi skin now like say dem dey sew clothes. Wey no dey. Na another pikin this wey the man use cutlass butcher am. Another one sleep for here. Wey dem dey for this side, dem dey try. Na another one dey for mortuary. This one dem dey carry na the chief man. See only the man face. Hey! Butchered man, butchered people. One, two, three, four, five, six. Kill one. Five. Dem dey hospital now, dem take. I say, mami say, e go cut am. E go cut am, e go cut am. Plaba plot wey wuna dey. I say, plaba ground. It is my plot. It is my land. Na my plot this. Na your plot that. Na my plot this. Mami dey cry for that side. Oh. Well. E no easy o. Il a découpé avec la machette. Découpé six personnes. Cinq sont hospitalisées. Un cadavre est à la morgue, voilà. Dem don take one cadavre now, go put am for morgue. Morgue na for mortuary. Yes. Oh my God, the thing dem dey happen o. You plaba ground, who dey fight am so? You die, you leave am o. Grandpa, great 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 grandpa, na dem be get the ground. Dem die, leave am. Another grand grandpa come, e die, leave am. Another grandpa come, die, leave am. The one die, leave am. Everybody die, leave am. The ground still dey there. You sell am o, the man wey you sell am for, e go come die too, leave am. Only so, only so, only so. Plaba ground. So the man presently, police and gendarme, dem don open investigation for that side. Dem don open investigation. But according to all the information, dem don already pass judgment for that land o. Sotey one man be don win the case. And the man wey use cutlass cut cut dem so, e talk say over yi dead body. Say over yi dead body. Any man wey go trespass for that land, e go cut am. So na the thing that wey dem don open investigation again. Wey dem don already judge the case finish, dem don open investigation again. Whether dem go open investigation, judge the case back, we no sabi am. When we comot now, we go for that side for Noun division. For go show wuna wey gendarmerie for that side, dem don do done. Gendarmerie for that side for Noun division, dem don do done. I know say some people dem be see the one the other day, but we don tell you say for Friday, for Friday we dey fry all thing. Il n'est jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard. Or na kati kati, we dey fry all thing, all thing we dey fry na fry am. No pepper soup no dey. Fry fry, all kind thing dem dey. So for Friday, we dey talk all thing dem wey even you wey no be see program for Monday, for Tuesday, we go see am today. Oh. So we go for that side for New Division. Wey for that side gendarmerie, e don catch some kind people wey if dem be put me for there, dem tell me say, L'argent sale, ferme tout ton portail. Le 25 décembre, tu as fermé le portail, non? Même le premier, on veut souhaiter bonne année, le portail est fermé. Quand il y aura deuil ici au quartier, tu vas ouvrir. Tu vas ouvrir. Gendarmerie don disprove everybody. Vous me dites que je suis pauvre. Je suis pas pauvre, je suis fauché. Voilà comment il est. Marijuana. Bandit. Irresponsable. For Noon Division dey. Voleur. And according to the man wey dem catch am, e talk say no be yi own o. Say the driver, dem don tell yi say make e carry am go ahead. The person dey come for back. Quand tu viens ici, tu veux montrer que tu es quelqu'un. Les biens de la terre sont éphémères. Make we go for that side for Noon Division. Éphémère. Tout passe, la vie continue. Tu as l'argent, tu es riche, non? Tu prépares, tu envoies les odeurs ici. Tu sais ce que j'ai déjà mangé dans ma vie? You dey look am, you think say na bale for okrika. Tu penses que je suis dupe? Je ne suis pas né de la dernière pluie. C'est l'argent sale. L'argent des dettes. Quantity. Du femme là, le coffre. L'argent de la Rouge Croix. Rouge Croix. Le sang de Jésus. Two bale of banga. Tu vas voir. Three bale of banga. Tu vas voir. Four bale of banga. Put S, four bales of banga. So dem don catch am for that side for Noon Division dey. Je suis sans emploi. Il n'est jamais trop tard. So people dem dey look am, dem know say na bale for clothes, bale for okrika wey dem Mes amis sont bien logés. Mes copains sont bien logés. Je suis sans abri. Instead, the thing dey go far. So gendarmerie dey succeed catch am, dem wan put am now for motor for carry am go. So na the man that, the man dem chook microphone for yi mop. The man talk say e be driver. Say yi own work na for drive motor. Dem don put kako. Say carry am go. J'ai dit que je m'en fous. Voisin, c'est fini, non? Hein? Say the woman talk say e dey come. Say the woman talk say e dey come. So e carry the kako dey go. While the woman dey come. Do you know the woman? Ah, I used to carry am. That's all. I used to carry am. So na all the thing that wey D'abord, je suis venu, on m'a indiqué que tu arrivais là. Je viens là-bas, tu viens de prendre la moto et tu... So gendarmerie e do their work for that side fine. So we dey throw salute for gendarmerie, throw salute for people dem for that side. For Noon Division too. Un problème crucial. Wuna know say Noon Division big, na big place. The other time dem discover some man wey e dey work yi own na on top hill. Le problème de chômage de la nuit. That mean say you go see the man. The man sef don transfer from downtown go na uptown. Le problème de délestage répétitif a trouvé la solution par le The man dey stay na on top hill, wey on top hill for reach the hill no be small. Ne sois pas pessimiste, sois optimiste. Parle. E get solar, solar this thing. Est-ce que mon problème, c'est dans tout ça? Je n'ai rien à foutre dans ce genre de problème. Moi, je parle de mon problème personnel. J'ai un problème crucial. Ouais. Il faut dire à ton père. Dis à ton père que si je viens encore trouver l'eau du haricot qu'il verse souvent, je vais lui faire du mal. Chief for Batoke and even chief dem for the old, all chief dem for that side for Limbe dey. We dey throw wuna salute. C'est quoi? We dey tell wuna say this particular program, et quand tu lis comme ça, s'il y a les fautes, pardon. People wey dey watch am all time. Dem call am say Tori Time. And Tori Time na every afternoon wey Tori Time e dey come. For 1 o'clock proper proper. 1 o'clock, bim, on the dot, we dey start. My name na President Kokoriko. When we come back for Western Region, not far from where we are now, we dey mix am all thing, grammar, all thing stay inside. Na tori time, we dey tori na tori for here. So we go now for that side for Bandjoun. Wey for that side for Bandjoun, another bad die take happen for that side. Another bad die e take happen for that side. 40 years old man, E use rope for take away yi life. Hey. 40 years old man. And according to all the information comot for that side, na say yi mami tell yi say, "My son, as I dey go Yaoundé, e fine say make you remain for off-licence sell." Na mami talk so, say, "My son, as I dey go Yaoundé, remain for off-licence sell, so that when I come, you make account for me, you give money." Mami don come back for Yaoundé. Can mami see the mimbo? No. Can mami see the money? No. Wusai money dey? Money no dey. Wusai mimbo dey? Mimbo no dey. Whether the man drink am o, whether the man share am o, whether the man sell am chop money o, make we go for that side, go see am. So time wey the mami start ask am, the boy decide for take away yi life with rope. So na the people dem that for that side for Bandjoun dey, come see the way mami, na the mami that for middle dey. Na the mami that for middle. Oh, mami dey cry say, "Oh yeah, my pikin oh." Hey, na the boy that, wuna see the way the man don hang sotey road foot dey bend for down. So na so population comot for that side for Bandjoun dey. People dem dey hear that hear, dey run dey come na come say, "Chei! Na which kind?" And wuna know say for Bamileke land, for man for commit suicide for compound, for front door. Oh, wuna see how e do na for front door. For man for commit suicide for compound, for front door. Oh. So na so the man don do am. Wuna see the way that mami dey talk na say, "Wulululu, chei." Mami dey cry say, "Weh, na which kind bad luck be this one, eh? This pikin bring na which kind bad luck for compound so?" So na so the thing e take happen for that side. Leave am so, I send you, sir. So na so the thing e take happen for that side. Police too dey comot come for dey, for come look am, for come do their investigation. But I no know say dem dey open investigation all time. Open investigation today, open am, open am. Dis-moi tout ce que tu... Faudra que je go. The other one, dem never close am, dem open another one. J'avais souvent la première note en dictée. Dictée, phrase détachée. Numéro 1. Les animaux s'enfoncèrent dans la forêt. Ils furent persécutés par des braconniers qui arrivèrent au moment où nous arrivâmes dans le zoo. Voisin, lis, lis, lis. Batie, from Bandjoun to Batie, na just a stone throw. Oh, yeah? Wey for that side, I don tell wuna say this motor dem. Candidature. Whether na motor dem wey dey make check up, or na patron dem wey dey take motor go make check up. Whether na motor get for hook up go make check up, or na patron get for take motor go make check up, we no sabi. Bon, deux fautes. Bon, lis seulement, lis. Lis, tu comprends, tu comprends. Because the kind accident wey wuna dey see am today. Candidature à la municipalité. You wan hear say motor dey waka yi one, overheat catch am. Je vais être ministre. Fire start. Quel genre de ministre? Ministre du... Sotey people dem be forced for comot na free will for save their life. Attends, you send... For that side for Batie dey, na some 70 seater motor wey carry 70 people, full load with cargo inside. Mais bien sûr, tu penses à quoi? 70 seater carry 70 people. Et quand l'école est bien. Dem comot for that side for Yaoundé. Ça veut dire quoi? Si tu avais fait l'éducation civique au cours moins 2, oui, ce que tu as compris que le Premier ministre est nommé par le président de la République et le Premier ministre, il nomme son gouvernement. Laisse ça, laisse ça. Regarde là, catch fire. Coûteuse. Elle a commencé devant moi. Mais c'est le Premier ministre qui l'a nommé, non? Toi, on va te nommer que, on te nomme que ça a commencé comment? Tu as quel background? Quel background, ça veut dire quoi? Quel background, ça veut dire quoi? Momo, momo, momo là. Momo. Attends, quel momo? Momo, momo. Aïe, ne parle pas des gens de Dieu. On ne parle pas des gens de Dieu. Et on dit souvent que quand tu vois le porc mâcher les noix, tu peux croire que c'est le chewing-gum. Mais tu ne connais pas qui. Moi, mon gens de Dieu, tu connais quelle est sa traçabilité. Another one dey drag na coco, another one dey drag na plantain o. Say, hey, better make the motor burn, but make chop no burn, because time for burn am never reach. Make we go that side, go see wetin wey take happen for that side. So population dem succeed for save theirself from that incident. Nobody no die. Wuna see the way the motor burn. Motor burn kwata kwata. Wuna see the way the motor burn. Hey, that driver be get right for come. That driver be get right for fly. Driver comot go na go. Go stand na far say wuna comot run o. Na me I know the kind motor. E show say driver know the kind motor fine. Wuna see people their cargo sleep for down. Cargo sleep for down. People dem dey pick their garri o. Whether na garri o, any man dey carry yi bag o. Man wey fit save yi cocoyam o, e save am. Man wey fit save yi plantain o, e save am. Man wey fit save yi coco for go cook yi turning coco, e save am. Well, see that auntie. That auntie talk say, "Chei, that mean say man for die so play play." So that woman too dey for that side dey talk na say, "Chei, na so man for die play play so." Wuna see the way fire burn the motor. Dem call the one na say wetin? For big grammar na calcinate. Fire don calcinate the motor. For big grammar dem call am say calcinate. E mean say e burn the motor all kwata kwata. Burn the motor totally. This one go make am. Na why we dey talk for all the patron dem wey dey get motor say, e fine say make wuna take motor go check up. Yes, I send you leave am so. E fine say make wuna begin dey take motor go check up. No be medical check up, na visite technique. Na so dem call am. Because man go hear say check up, dem go take say sometime na medical check up. No, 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 no be that one. Check up, e dey make am you dey see all the intestine of the motor. All intestine, that mean say all that cable dem. Cable from here to radiator, radiator to, how dem call part for motor again? People wey dem wan do mechanic, we no sabi we all that thing dem, but we know radiator. Radiator, man wey no know mechanic know radiator and exhaust. Tank for petrol. Yes, we know that one. My own motor sef, why that mechanic come lie me na say wetin? I say, "Bo, carry am." The matter na say make e fix am. Yes. The matter na say make the man fix am. Eh? If mechanic dey lie you, wey wan chop you money, no argue. Give the money. The matter na say make e fix the motor. We never talk for people say make wuna call. We never talk say make wuna tell we part for motor. Wuna no hurry. We never ask part for motor for wuna. We don talk na the one we sabi am. So e fine say make people wey dem get motor, make dem begin dey take motor go do visite technique, so that motor go wake up, at least e go dey run sef. You know say when player don do training, do medical checkup, do training, e wan go do now, e wan go play now, e dey play with full confidence. E dey play with full confidence. So player, people like big big player dem, like how wey Divine dem be don play ball so, na dem sef sef dem sabi am. Divine, wuna be don play ball, wuna sabi that wey player don make checkup, train fine. When e enter field, e dey play fine. So when motor don do checkup fine, visite technique, when e wan run, e dey run from here sotey you confirm. Make we comot for that side for palava motor. We go now go talk about palava thief this time around. Oh, thief people. Uncle thief people, make I call am with respect. Oh, make I call am with respect. Uncle thief people, dem dey thief all thing. Hi. Yeah, yeah. Thief people dey go enter hospital thief. Tell me say if dem fit thief communion, what about hospital? I say thief people dey go enter for that side for Douala dey. For Douala, thief people dey go enter for some hospital wey e belong to Evangelical Church of Cameroon. Eh? Dem enter some hospital wey e belong to Evangelical Church of Cameroon. Dem enter for there, dem thief all thing, thief paracetamol. Whether the thief people dem dey sick o, we no sabi am. Even if you dey sick, you no fit go beg hospital say, "Abeg, wuna give me medicine, make I drink, I no get money." You go thief am, na thief am. Ah, no, no. And broke door again, na broke am again. So make we go for that side for Église évangélique, for that side for Ndogbatse dey, go see am. Eh? Wuna go, wuna put am, make dem see am. So na the hospital this, Hôpital Protestant de Ndogbati. Wuna see the way thief people dey use na some kind of thing, ladder, climb. Wuna see am, whether na ladder or na wetin, dem climb on top that thing so, scatter window. Eh? Dem scatter window. Enter through the window wey wuna dey see am so. enter office. When dem enter, dem enter through the window. Time wey dem enter now, make I start narrate am like how e be dey dey. Time wey dem enter now, dem start calculate na domot to domot, door to door. Dem dey break am na break am, crack crack. I say dem break door for that hospital, no be one door, no be two door, no be three door, no be only four door. Dem broke door, enter for office for doctor. Eh? Ransack the doctor office. Scatter the doctor office. Scatter am, scatter am, scatter am, scatter am. Go for pharmacy, na backside this. Dem pass na through the backside. Go for pharmacy, take medicine, scatter am. Thank God say dem wan go for coffer, dem see some small money for dey, dem carry am go. Make wuna no ask me whether the money na how much. Dem enter for coffer for pharmacy now, dem go see some small for accountant office, voilà. Dem go na for accountant office because dem wan enter for pharmacy, pharmacy no be get money. Eh? And the small nurse dem wey dem meet up for that hospital, dem use, whether na sellotape o, or na that, dem use na that thing wey you get wound, dem dey go gum your face with am. Dem use na that thing tie all these nurses dem with am. All the nurses and doctors wey dem meet up for that hospital, dem tie am before thief the medicine, thief money, go. So dem call gendarmerie, call police, dem don comot camp, dem don open investigation. Weh, Uncle Tif people, weh. Ah. Tif people dey enter hospital. When you enter hospital so, some sick man fit dey wey yi sick over be very critical. E just see you so, see tif man, just collapse die. Hôpital Protestant de Dogbati. So, uncle brother dem, e no fine. Ah, we dey fry am today o. Today na Friday o. We work na for fry am. We dey throway salute for people dem for that side for Betouadé wey dem dey watch the program. Shey for that side for Betouadé. And throway salute too for that side for G4. For that side for Betouadé. Everybody for that side for Bertoua, we dey throway wuna salute. Bon après-midi à tous ceux qui nous regardent du côté de Bertoua. Tous les téléspectateurs du côté de Bertoua, bon après-midi à vous. Merci de regarder. Les gens de Port-Lota, les gens de Moukoulou, les gens de, how they call that quarter again, Paulo? How they call this one, Enya. I don't remember that quarter again. I only want to say Emia. Na Enya. People dem for Enya, Port-Lota, all that kind quarter dem. Throway wuna salute. I go come chop koko for that side again. Make we go now for outside country. Outside country dey, some country dey, dem no dey play o. For Rwanda, dem shidon for dey, president e take pen, sign decree, say e dey so, dem no wan see woman dem again wey dem dey bleach o. Woman dem wey dem dey change colour. Say you get for be proud for be an African woman, because it is not easy. A white is a white, a black is a black. There is not a black white. Eh? Na so president for that side e talk o. President for Rwanda, Paul Kagame, e talk say a white is a white, a black is a black. Say how come you fit be black, you go change your colour say you wan be white? Eke, na which kind one that? Small time you go start sick wey no dey, because the rate wey people dem be dey take am for change colour for that side, e be don be now na some kind. And for that country, woman dem don start dey vex o. Say that thing wey dem don talk am so, government no get right for decide how woman dem get for live their life. Wuna know the way woman wan talk, wey woman dem wan talk. Say that government, dem no get right. Eh? Ah, yeah. Shake, shake their hands o. Woman go shake yi hands so, then you comot. When woman don vex, shake hands so, wah, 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 wah. You no understand. Whether na Tai Chi style wan move am, you no know. So, make we go for that side for Rwanda dey go see how woman dem dey vex o. Woman dem dey vex totally. How wey dem don talk say make dem no dey sell chemical again for change colour. Wuna see the way woman dem don gather for that side, only make size mop. Say that one dey talk na say that president. Hi. Ee. Wuna see the one. The one don rub. Whether this one dey na for starting process or e dey na for middle process, we no sabi am. So this one na store dem wey dem dey sell other thing dem. Woman dem don gather for that side. Dem say wey the president wan spoil we market. So dem don talk say dem wan see that chemical again. But if you wan rub normal rubbing oil, it is normal for you to rub normal rubbing oil. But for this kind one wey dem dey mix am, mami dey mix this one wey pepper dey dey, mix that one wey njamsam dey dey, mix garlic, mix ginger, mix am all. When you mix am all, na dem give am say bleaching concoction. Na pikin dey bleach mami, wuna see am. Even finger place wey black, dem put small small dot dem. Say make the thing e shine. So na yi wey president talk say e no correct. Say e no correct. So na so e dey for that side for Rwanda dey, woman dem dey vex, this one don tie mop sotey e swell. Say wey dem wan spoil me market so. Say dem wan spoil market. Well, my brother Mbeng, I say woman dey complain say dem wan spoil market. Take pepper, mix am with ginger. Take ginger, mix am with garlic. Take garlic, mix am with njangsang, and mix am with the celery. E give you the kind of chemical. You rub am, start yellow. So na so the thing e dey take happen for that side. So for Rwanda, dem don sign decree say dem no wan see am again. Say dem no wan see that kind chemical again for market. So na yi wey dey make am say the woman dem dey vex for that side. We no know, I say you leave am so. We no know whether how woman dem don start vex so, whether dem go comot march, because wuna know say last time for that side for Kenya, woman dem be march last time. Say man pikin dem no get time for woman again. Well, wuna hear some kind country thing dey happen o. For Kenya, woman dem march, say man pikin dem no get time for woman again. Ah ah. Say man pikin dem no get time for woman dem again. Say woman dey waka the whole day, no man dey make. Woman dem just decide gather, march. Say dem dey strike. Say man pikin dem no dey call dem. Say e no correct. Oi, that one for Cameroon, that one no fit happen. E no fit happen. Make we go now for that side for Zimbabwe dey. We go for Zimbabwe, go show wuna how wey for that side na patient dem comot hospital go dem for house. Patient dem comot hospital go dem for house. Because say, who go take care for patient? Who go take care for patient? Wey nurse dem don strike, doctor dem don strike. Patient dey for hospital, drip don finish, person for move am no dey. Patient struggle move the other man own, the other one struggle too move yi own. Patient dem carry their cargo go dem for house because say nurse dem, dem don strike. Dem say e no fair. So make we go for that side go see how wey the thing e take happen. Wuna go see the way bed dem empty o. So na dey wuna see bed dem. All bed empty, bed for hospital, all man don comot go. Na nurse dem dey wey dem don gather for dey hear thing wey their president for syndicate dey tell dem. Say dem get for continue for dey strike until their own government for that side. Eh? Wuna know say the Cameroon fine o. Say dem get for strike sotey their own government for that side, dem go hear their cry. So na yi wey for that side, patient dem comot dem, dem go dem back for house. Say we go better go drink country medicine, according to wetin wey patient dem talk say, how wey we don come for hospital, no wan take care for we, wuna don decide for strike. We go go now for house, go drink na kanda stick. We go chop all thing plus leaf for cocoa, leaf for guava, leaf for all thing. We go mix am all, boil am, drink am. So na so the thing take happen for that side for Zimbabwe. But we dey pray na pray say, thank God say we get some correct government wey e dey take care for all these nurse and doctors dem, medical and thing dey take happen for this particular country. Make we leave am so, I say you, sir. You sabi am, I sabi am, all we sabi am. That one na conjugation. Eh? You sabi am, I sabi am, all we sabi am. Say Egypt go organize African Nations Cup. And this African Nations Cup na Cameroon be get for organize am. But because of some mago mago kind work, e make am now Ahmad Ahmad talk say, "Well, Cameroon, well, I be sorry o. Wuna go organize na for 2021." So na so Ahmad Ahmad e talk say, "Well, we go give am for Egypt." So dem don give am for Egypt. Make we go see the way Egypt dey. Na now wey dem don give am for Egypt, so dem get for start prepare. Wuna go see their stadium. Dem get for start prepare. Dem get for do na small wetin you can say finishing touches. Wuna see the way Egypt dey. Wuna see Egypt. See field. I say you sir. I say you sir, see field. Field dem don already dey. Dem go just do na small painting. Small painting, trimming of the carpet grass. Dem go just gather gather small small thing dem. Oh. So na Egypt people dem dey glad. Dem say, "Oh, on va organiser la Coupe d'Afrique des Nations. On va organiser la Coupe d'Afrique des Nations." So Cameroon go go that Egypt. Yes. By thunder, by fire. Cameroon go go Egypt for African Nations Cup. And na the fourth time wey Egypt wan organize African Nations Cup so. And for that fourth time dem wey Egypt don organize African Nations Cup, Cameroon don lost two final for front Egypt. For Egypt. But this time, by thunder, by fire, hey, we go meet up dem for final. We go carry the cup bring am because dem dey prepare the team for see how wey dem go fit win African Nations of 2019 for Cameroon. Now we no dey for Cameroon. Whether e dey for outside, we go go carry am, bring am for Cameroon. In fact, the whole week, Egypt dey glad na glad. Dem don give the African Nations Cup, dem dey glad. As dem wan glad, dem never finish glad. Dem talk say best African player of the year 2018 na Mohamed Salah. Another glad start again. Another celebration. Mohamed Salah, wey dey play for Liverpool, e dey win am for the second time. Make we go for that side. George Weah be dey there, Samuel Eto'o, Didier Drogba, all kind kind player. Yaya Touré, yuyu, e be dey there. All kind, na Mohamed Salah this. Wuna see only the way the trophy dey shine. My Mohamed Salah o. Na president for CAF this. Weh, Ahmad Ahmad, e talk say, "Congratulations, my pikin. You have knack ndamba." Wuna see the way George Weah be dey there with agbada, simple president. Oh, George Weah. E go dey, na yi dem call na yi for front. Say the trophy of the best player will be hand over to the lucky winner by His Excellency George Oppong Weah. Wuna see am, e take the trophy, e give am for the lucky winner wey na Mohamed Salah. And Mohamed Salah dey win the particular trophy so na for the second time. Wuna see the way pocket hand for pocket. Dey talk na say, "Thank you very much, thank you very much." Eh? Put grammar inside. Say, "Thank you very much. In fact, I am very delight." E put delight, put grammar, talk all kind kind thing dem for inside there. E talk, congratulate all man wey vote for yi. Wuna know say Samuel Eto'o be don carry that thing sotey e start turn yi neck. When you over chop something, e dey turn your neck. No be so? When you dey over chop something, e dey turn your neck. Samuel Eto'o be don carry am, carry am, re-carry am again, carry am. Sotey e start turn yi neck. The thing no be dey taste again. E give am for different person. That person too come carry am, carry am. After yi neck start turn, e say. E give am for Yaya Touré. Yaya Touré too carry am, carry am. E say, "Aye." The matter, dem give am for Aubameyang. Aubameyang na some player wey dey play for Gabon. E dey play too for Arsenal for England. Eh? Aubameyang. Dem give am for Aubameyang. Aubameyang carry am one time. Only one time wey the man carry am so, yi neck start turn. E say, "Chai, na which kind thing this?" Before Mohamed Salah don start carry am too so. So dem go carry am so, dem carry am, dem carry am. We no know who go carry am next year. Let us wait and see. for big grammar. Make we shidon wait, look how wey the thing e go take happen. I don tell wuna say this one na tori time o. For Friday we dey talk plenty o. Yeah, Friday we dey talk plenty. That's why dem dey call me say President Kokoriko. That's why dem dey call me say President Kokoriko. For Friday we dey talk all thing. Na yi I tell wuna for time wey program be start say for Friday we dey fry all thing. We dey fry am. Fry the one for Monday, put am. Fry the one for Tuesday, put am. Fry the one for Wednesday, fry the one for Thursday. Mix am with the one for Friday now. Fry am all, put am inside tori time. So that make people dem no be see program for Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Wuna go fit see am today. So that tomorrow too, when dem wan put rebroadcast, people dem wey dem go dey for house, dem go fit enjoy the program too. I send you, sir, we go take small tori time advertisement. Make am make people dem for that side for Batoke, people dem for that side for Sokolo, people dem for that side for Manaobe, people dem for that side for Mbende, people dem for that side for Coconut Island, make dem see am. See am wey the program dey come. I send you, sir, on va prendre un peu la publicité de Tori Time avant qu'on revienne encore. Because time don go plenty. Because say, wuna know say when time dey, we dey give If Na You. And how wey today na Friday, so now we don talk say we go take advertisement and we come back. When we come back now, we go talk for people dem wey dem don watch the program, whether you dey for wuside, we go salute you and we go tell you say thank you very much. No forget say if this program na disease, contaminate your neighbor. Eh? If this program na disease, contaminate your neighbor so that e go wan be for Monday, yi too e go dey watch the program. Make we take small advertisement before we come back. So, as we dey talk, we dey talk say whether you dey for wuside, the program dey come up every Monday to Friday for 1 o'clock. That mean say when 1 o'clock e don clock so pim. Allez, I know say all man get for dey gather. Na why I dey talk say you wey don watch the program today, maybe you dey watch the program for your first time. No forget say that telephone number wey wuna dey see am for under television dey, no be for decorate TV. That telephone number dem no be for decorate TV. Na two telephone number dey. That second one, eh? Because first one dey, second one dey. That second one, e dey for WhatsApp. WhatsApp na that white man thing dem wey you fit send me picture, I send you picture. Or you fit salute me, we dey write so, that kind thing dem. WhatsApp. Na white man kako dem. So that second number, e dey for WhatsApp. If something dey happen for your area, film am, send am for me, President Kokoriko. I go call correspondent, e go come look am. And if something dey happen too for your area sef sef, you call we or you beep we. We go send correspondent, e come film am, so that wuna too wuna go see am. So na yi we dey thank everybody, our correspondent wey dem dey for all side, the one dem for Bandjoun, the one dem for Batey, the one dem for Noun Division. If you too wey you wan be correspondent for Tori Time, get to that number, you go get to me. 24 on 24, I no dey sleep, I dey up. Put am make dem see am. I send you, sir, put me advertisement for Tori Time. Put me advertisement for Tori Time before the program e finish. So na the thing that we don talk am since. We dey talk am, you dey hear like say you no dey hear. So we go thank everybody. We go tell wuna say happy weekend. For Monday, we go dey again together. Eh? For Monday, we go dey again together. Wuna shidon fine. hospital dem dey talk for woman say when you born your pikin, from 0